Hai, halo semua, apa kabar? Perkenalkan, nama saya Dayan Liao, asal daripada Sabah, Malaysia. Oke, hari ini Mami Yaskel akan bercerita sedikit mengenai hospital kerajaan dengan hospital swasta. Nah, jadi sudah tentu kita yang datang ke hospital, tak kisahlah kerajaan ke swasta ke, itu sudah tentu kita ingin mendapatkan rawatan kan, mungkin sakit dan sebagainya. Tapi ada sedikit, bukan sedikit, ada banyak perbezaan, sudah tentu dari aspek harga lah. Oke, macam Mami Yeskel nih, kalau dari kecil sampai sekarang nih memang kami selalu pergi ke hospital kerajaan. Satu, disebabkan murah. Kedua, kalau di Sabah, memang hanya ada satu hospital yang besar. Hospital, maksudnya di Tawau, hospital Tawau. Jadi kalau yang swasta tuh macam ada, tapi semua pun tahulah harga dia macam mana kan. Mungkin tidak mampulah. Sebab itulah kami ini selalu mengambil rawatan di hospital kerajaan. Kalau masih ingat lagi, di bulan lepas Mami Yeskel ada posting satu video mengenai hospital kerajaan, di mana ketika itu suami saya terperanjat sebab bil hospital sangat murah di Malaysia, sebab suami bukan orang Malaysia. Jadi masa dia lihat bil, dia terperanjat, murah sangat. Dan kami mendapat layanan yang sangat baik di hospital kerajaan masa itu di hospital Selayang. Ya, saya bersalin dua-dua anak di hospital Selayang. Tahun lalu keluarga kami itu menghadapi sedikit ketakutan, dimana ketika kami suami istri pergi kerja bulan 7 kalau saya tidak salah, kami pergi bekerja, kami angkut sekali anak-anak dari rumah, bawa pergi tempat kerja itu bukan dekat, jauh, dari Tawau sampai ke Ningau, sebab kami ikut jalan belakang sampai ke Ningau, turun di KK. Tapi sebelum turun KK kami singgah di Kuala Penyu. Di sana anak saya demam. Saya pun susah mau cakap, dia hampir dia hampir tidak sadarkan diri. Jadi singkat cerita, kami bawa dia ke Kota Kinabalu. Sampai di KK, kami decide lah mau cari hospital. Sebelum tu saya call dulu kawan, memang orang KK. Saya tanya di mana hospital di Kota Kinabalu. So, saya bukan orang Kota Kinabalu, saya orang Tawau. Jadi saya call dia dan dia bagi tahu di Queen Elizabeth 1 dan 2. Jadi saya pun search lah di mana Queen Elizabeth nih. Saya pun tidak tahu dan kami ikut map. Rupa-rupanya kami dibawa ke Queen Elizabeth 2 kalau saya tidak salah tuh. Tapi waktu kami baru saya mau masuk, sebab kebetulan waktu tuh hari cuti ramai orang masa tuh. Dan waktu kami mau masuk, parking pun tiada, orang pun masih di tangga berbaris mau masuk dalam. Jadi hati saya pun, macam mana nih, sebab kita emergency anak dalam keadaan yang panas begini, yang tidak boleh kita tunggu lagi. Saya pun risau, Tapi bila saya tengok sebelah kanan, saya tengok, ada satu hospital swasta, hospital KPJ Sabah. Dalam hati saya pun terdetik, ialah kan, mana ada mak yang tidak risau kalau anak sudah sakit demam gitu kuat. Mak risau kan, jadi kami suami istri pun memberanikan diri. Oke, kita pergi ke hospital swasta. Sampai di hospital swasta tuh, kami masuk dalam buat registration dan sebagainya. Masa buat registration tuh baru saya ingat, rupanya kami ini ada insurans, anak-anak ada insurans, suami saya ada insurans. Hati saya terus lega, leganya ada insurans. Tapi saya terfikir lagi, insurans ini boleh pakai ke? Sebab kalau saya tidak silap, saya ada 2 blackout. Kendala tadi sebab mati lampu. Oke, kita sambung. Jadi masa di pendaftaran tuh baru saya teringat kalau kad insurans kami ini, kami sudah 2 bulan kalau saya tidak silap tidak bayar. Dalam hati saya, bolehkah dipakai ini kan? Jadi saya pun call saya punya kawan saya ni merupakan agen insurans yang tempat kami beli itulah. Kami call, kami bertanyakan tentang status kad sama ada boleh dipakai atau tidak. Dan bersyukurnya kami kad itu boleh dipakai, ya. Saya berterima kasih dengan Encik Zamri. Dialah yang menguruskan semuanya dan
ini satu-satunya agent insurance yang memang terbaik lah bagi saya. Dia ada di Semenanjung, jadi kalau ada kawan-kawan yang berminat boleh cari dia ya. Oke, baik, kita sambung. Jadi ketika pendaftaran tuh saya keluarkan kad insurans anak saya, dan kami diminta untuk bayar deposit 300. Syukurlah dalam poket ada duit 300. Dia sudah cerita deposit 300, lega lah. Oh, deposit cuma 300. Maksudnya nanti kalau tidak ada insurans pun saya mampu lah. Saya pikir macam tuh. Kami register, tidak lama-lama, tidak sampai 5 menit. Anak saya ditolak masuk ke ruangan check up, masih di bawah. Jadi dia dicek semua dan datanglah satu dokter Chinese. Dia tanyalah apa masalah anak saya. Dan saya ceritakan masalah dia, tapi dia mau tahu terperinci dari awal kami di mana sampai di mana, makan apa, semua dia mau tahu. So saya ceritakan dari mula-mula, kami dari Tawau perjalanan ke Keningau, kami singgah di satu tempat di pertengahan jalan antara Tawau dengan Keningau. Bayangkan Tawau Keningau tuh makan masa 5-6 jam perjalanan drive. Jadi kami singgah, kami makan rambutan, so anak saya pun makan rambutan yang banyak. Masa itu dia sehat lagi. Menjelang esok kami turun ke Kuala Penyu bekerja. Sambil bekerja, sambil-sambillah kami pun pergi di pantai. Anak saya nih masa tuh memang dia yang kecil, dia memang sebagai tahu mami Jose macam ada pening sedikit dan sebagainya. Singkat cerita, ketika kami pulang daripada Kuala Penyu mau menuju ke Kota Kinabalu, kami singgah sekejap di Petron Membakut. Nah, masa anak saya masuk ke toilet Petron tuh, dia keluar sejak, dia sudah berubah menjadi watak yang lain. Jadi dia macam tidak ingat siapa, dia pandang orang pun macam semacam gitu kan. Jadi kami panggil nama dia, dia pun tidak peduli. Saya pun dah jadi bingung. Masa dalam kereta tuh, saya pun terfikir, ini mau bawa kemana? Sebab masa di Membakut tuh, kalau mau pulang ke Kota Kinabalu, dia masih makan masa 2 jam. Masa itu sudah jam 7.45 petang atau 7.30 lah gitu. Jadi saya sudah rimas apa semua. Kami berhenti di bahu jalan. Kebetulan ada sebaris warung, bukan warung, kedai. Dia jual buah-buahan. Jadi suami saya dengan pantasnya, kalau saya memang sudah blur tak tahu mau buat apa, tapi suami saya dengan pantasnya ambil air mineral yang ada di bucket belakang, dia ambil, dia siram anak saya, ibarat mandikan begitu ya. Jadi datanglah orang-orang yang jual buah-buahan, tanya kenapa. Jadi kami ceritakan kejadian, dan jalanan kami menuju ke klinik Satu Malaysia tuh, saya dah jantung jiwa saya ini bagi nak gugur, sebab takut, sebab anak saya dah mula meracau, dia dah mula kadang-kadang gelak-gelak sendiri, tangan dah naik-naik macam ni, dah bercakap sendirilah. Masa tu saya pangku dia, posisi kami di depan kereta. Jadi suami saya sambil drive, sambil siram satu. Kami sempat bergaduh sebab suami saya buka tingkap. Saya cakap jangan buka tingkap, nanti masuk angin, tapi suami cakap tidak, supaya dia sejuk. Sampai kami di klinik, masa kena cek, nurse pun cakap dia tidak ada demam, dia tidak ada sakit. Tapi masa tu keadaan anak saya masih lagi meracau, masih lagi tidak kenal kami, masih bercakap sendirilah, ketawa-ketawa sendiri. Sampai tangan, kaki, bibir semua membiru. Terus satu, dia bukan dokter lah, dipanggil dia mungkin pembantu pengobatan. Dia terus cakap kalau macam ni kita bagi oksigen lah. Dan suami saya minta ke dia kalau boleh ada ubat yang penurun panas cucuk di buntut. Walaupun masa tu bila cek dia memang tak demam sebab sudah kena angin dalam kereta kan. Tapi suami saya minta ubat yang cucuk buntut. Bila ada cucuk buntut untuk turun panas dari dalam, sekali pasang oksigen. Sekitar 15 hingga 20 menit anak saya mula sedar. Dan dia panggil, Abang Heski, abang-abang dia, dan panggil mami gitu. Saya mau kencing, dia cakap. Dan saya bawa dia pergi kencing. Jadi cerita ini adalah cerita yang saya ceritakan ke dokter di KPJ tadi. Jadi saya bagi tahu dokter tu macam itulah. Kemudian dokter cakap, selepas itu kamu kemana? Saya bagi tahu lah dokter selepas cek klinik Satu Malaysia. Saya ingat dia dah okey sebab demam dah tak demam, sebab panas pun dah tak ada. Saya keluar daripada klinik Satu Malaysia, so kami buat keputusan untuk melanjutkan perjalanan ke Kota Kinabalu. Sebab di Membakut tu pekan kecil dan kami tidak ada siapa-siapa di sana, jadi kami meneruskan juga perjalanan ke Kota Kinabalu. Saya cakap nanti sampai Kota Kinabalu lah, tengok macam mana keadaan, kalau perlu dibawa ke klinik, baru hospital, baru kita bawa.
Sampai perjalanan di Penampang kami singgah makan. Dia pun sudah ceria, dia pun sudah minta makan mie, minta minum teh panas. Jadi selepas makan kami pulang ke hotel. Nah, sampai di hotel tuh malam tuh dia mulai lagi demam. Bila dia demam, saya pun risau lah sebab esok tuh hari Minggu kami kena perjalanan pulang balik ke Tawau. Jadi saya dengan suami cakap kita tak boleh balik ke Tawau sebab daripada Kota Kinabalu balik ke Tawau tu 8 jam perjalanan. 8 jam ni bukan dekat, bukan sekejap, dan dalam perjalanan tu banyak hutan-hutan, pokok-pokok maksudnya. So, kami ambil keputusan bawa ke hospital. Itu yang tadi saya cakap, kami call kawan. Dan akhirnya kami sampai dari KPJ. Jadi bila masa kami sampai di KPJ, selepas anak saya dicek dan semua suhu badan semua dicek, pasang ini itu, saya pun tidak tahu apa yang mereka pasang. Dokter perempuan tu tanya saya kalau mau pilih dokter. Saya cakap saya tidak tahu. Rupanya kalau di hospital kerajaan, hospital swasta, kita boleh pilih dokter yang kita mau. Tapi saya kan tidak pengalaman sebab tidak pernah pergi ke hospital swasta. Itulah first time. Jadi saya cakap dengan dokter tu, saya tidak tahu dokter-dokter di sini. So dia recommend satu dokter lah, dokter orang Melayu daripada Semenanjung juga. Dia cakap dokter ni sangat baik dan dia memang pakar kanak-kanak. So saya pun setuju, okay. So hari itu, hari pertama kami di hospital KPJ. Apa yang saya nampak masa tu memang bezalah dengan hospital kerajaan. Sebab kalau hospital kerajaan, kanak-kanak di bawah 12 tahun memang tidak dibenarkan masuk. Manakala kalau di swasta, anak saya yang si abang ni dia boleh masuk. Bukan lagi masuk, kami tidur lagi di hospital tu. Jadi sudah semacam hotel lah. Sebab dia satu bilik, jadi satu bilik tu ada satu katil, ada satu sofa panjang, kemudian ada toilet. So saya bagi tahu husband saya, malam ni kita tak payah check in hospital sebab kita perlu jaga anak. Kebetulan nurse cakap, mak ayah pun boleh duduk sini, boleh tinggal sini, anggaplah ni hotel. So kita orang pun lega lah kan, bolehlah jaga anak sambil tinggal di sana, tidak payah check in hotel. Itu perbezaan dengan hospital kerajaan lah. Tapi hospital kerajaan pun dia ada bilik, apa dipanggil? Dia ada bilik, macam mana dipanggil? Satu bilik satu orang, ada yang satu bilik dua orang kalau tidak silap ya. Tapi mungkin terbatas lah kalau di hospital kerajaan. Dan bezanya, kalau di hospital kerajaan dia ada jam-jam tertentu kan untuk masa melawat. Kalau hospital swasta ni boleh biarpun malam ada pelawat datang pun masih diizinkan, tapi tidak melebihi jam 12 malam kah, kalau saya tidak silap, saya lupa. Kerajaan pun sama, pagi, tengah hari, petang dibagi makan, makanan pun sedap-sedap. Sebab saya pengalaman tinggal sana, anak buah saya sampai 1 bulan di hospital kerajaan tidak ada bayar sebab kaki dia patah. Apa lagi? Pasang besi, pasang skru, tidak bayar 1 sen pun. Itu kelebihan kebaikan hospital kerajaan. Tapi hospital swasta pun baik juga sebab kita tinggal dengan selesa lah ya di hospital swasta. Cuma yang beza dia tuh memang harga dia, memang sangat beza, sangat harga dia. Jadi masa kami sudah mau keluar, saya pun turun di bawah. Saya dengan anak sulung saya turun di bawah, pergi ke office ambil bil. Jadi masa saya cek tuh bil dia mencecah 2.600 berapa saya lupa lah. Dan dia kembalikan deposit kami 250. Kiranya kami hanya bayar deposit RM50 saja masa tu. Itu disebabkan kami ada insurans. Bayangkan kalau kami tidak ada insurans, saya pun tidak tahu mana mau korek duit sebab memang kami cukup saja ketika itu. Syukur ada insurans. Jadi di sini intinya kalau mampu beli insurans, kenapa tidak? Boleh beli. Tapi kalau misalkan berat ya, sebab tidak semua orang boleh beli insurans, pun tidak apa, kita jaga kesehatan. Buat yang terbaik lah untuk lifestyle kita, senam selalu kan. Kemudian selalulah kita cek tekanan darah dan sebagainya. Kalau macam saya pun saya prefer lah pergi hospital kerajaan. Hospital kerajaan kalau kita ada appointment pun memang dia lambat sebab
beribu-ribu orang menunggu turn, ya bukan kita seorang kan, beribu-ribu orang, jadi kita kena maklumi. Kalau hospital swasta dia memang cepat, mungkin sebab kurang orang pergi ke sana. Jadi itu saja dari Mami Yeskel mengenai hospital kerajaan dengan hospital swasta. Dua-dua ada kebaikan, dua-dua ada kelemahan masing-masing. Dan sebenarnya itu pilihan kita sebagai rakyat Malaysia, kita mau ke hospital yang mana satu. Kalau mampu, pergilah ke swasta. Kalau rasa mampu tapi tak nak pergi swasta, pergilah ke kerajaan. Kita ada banyak pilihan, kan? Cuma macam saya, hari itu memang sangat emergency, betul-betul emergency. Demi nyawa anak saya, tak apalah, biar saya hantar ke hospital swasta. Sebab kalau di kerajaan, penuh orang berbaris dan kita kena ikut nomor giliran juga di Queen Elizabeth II kalau saya tidak silap tuh. So ini saja luahan ataupun cerita daripada Mami Yeskel, bagaimana kami ketika mengunjungi hospital kerajaan dengan hospital swasta ada beza dan ada sama, ya. Terima kasih untuk semua kawan-kawan yang sudah selalu support kami, yang sudah selalu menonton video-video kami. Kami sangat mengucapkan terima kasih. Anda adalah orang-orang yang terhebat yang pernah kami temui. Sampai jumpa lagi. Bye.